bienvenue, مرحبا بكم عند برونت Algérie. Donc رانا هنايا في l'univers téléviseur de Brant Algérie. Comme راكم تشوفوا عندنا la gamme téléviseur qui est composée de 4 familles. Donc نبداو بلا famille les LED TV. Donc les LED TV هما les téléviseurs non connectés اللي نشوفوا بهم juste la télévision. عندنا la partie Smart TV. Donc c'est la partie connectée اللي تبدا من 32 pouces حتى 55 pouces. La troisième famille c'est la partie Ultra Slim. Donc l'Ultra Slim اللي هما فيهم 7 mm d'épaisseur seulement. Et puis bien sûr donc le bijou de Brant Algérie c'est le OLED, donc le OLED curved de 55 et 65 pouces. La nouvelle gamme de Brant Algérie, ça a été lancé en décembre 2016, donc à peu près 4 mois de lancement. بزيادة على هذا donc كاع la gamme de téléviseurs de Brant elle est produite لهنايا localement في l'usine تاع سطيف. بزيادة على هذا donc l'utilisation تاع السمارت تيلي تاعنا elle répond exactement aux besoins تاع الكونسوماتور اللي وشنو هما يقدر يوتيليزي une interface Android اللي نلقاوها في لي تيليفون ولا نلقاوها في لي طابلت تاعنا actuellement. Donc l'interface Android c'est un Android 5.1 donc اللي يسمح للمستهلك تاعنا une flexibilité في l'utilisation, donc une utilisation facile تاع التلفزيون تاعو. La nouvelle gamme Smart تاع Brant Algérie, elle est dotée de deux utilisations. Donc les deux utilisations développées par Brant bien sûr. La première c'est que la gamme Smart elle est compatible l'utilisation de la clé 3G, donc Dangle 3G pour tout n'importe quel opérateur. La deuxième utilisation, elle est très importante, c'est une application développée par Brant, qui s'appelle Brant Multiscreen. On a un test à l'application Brant Multiscreen, donc sur le téléviseur Tana, et bien sûr le téléphone, donc smartphone qui, par exemple, qui nous fait actuellement ما عنديش la télécommande, donc je vais utiliser la zapette اللي راهي من اللور. Donc directement استعمال facile, directement تعطيني le bouton تاع الاستعمال تاعي نروح sur home, donc ندخل l'interface Android تاعنا. Donc sur l'interface Android تاعنا انا عندي le smartphone تاعي مع التلفاز تاعي راهم connectés في le même réseau. Donc واش ندير نروح directement sur l'application qui est prédéfinie اللي هي اسمها multiscreen. Alors voilà, donc là ou bien sûr l'application راهي déjà عندي اسمها Brant Multiscreen. Donc نفتح l'application تاعي ثاني في التلفاز et bien sûr ندير connect. Il va reconnaître directement le téléviseur Brant ويتكونيكتا به. تلفزيون برونت يأتي أيضا تطبيق ليكول الخاص بالتلاميذ واللي يمكنهم من مراجعة دروسهم بكل سهولة. دونك الان نديرو تجربه على ليكول، دونك نشوفوا كيفاش نستعملوها لا فاسيليتي تاعها وبيان سور نشوفوا واش راح تعطينا ليكول. دونك ديريكتومون غير نشعلوا التلفاز تاعنا نروحوا لا بارتي هوم، دونك لا بارتي اندرويد تاعنا نلقاو اون بروميير بوزيسيون لا باج تاع برونت الجيري، ومن بعد ديريكتومون نلقاو ليكول كي بري انستالي، دونك سي با لا بان نروحوا نتيليشارجي ولا نلقاو ديريكتومون كي اكزيست. دونك اون رونتر ديريكتومون لا بارتي ليكول. Juste غير ندخلوا نلقاو donc les 3 niveaux. واش راح نلقاو la partie primaire, CM, lycée. Il lance directement السنه تاعو اللي راهو فيها ويدخل directement le cours. Le cours هذا واش فيه؟ Donc bien sûr c'est un cours de soutien, donc درس تدعيمي فيه الخلاصه تاع الكور، فيه la partie exercice، بعد فيه directement la partie solution. يمشي يوافق البرنامج الدراسي الجزائري. Une information très importante les clients تاعنا bien sûr باش يلقاو لي تلفزيور برونت يقدروا يتقربوا لنقاط البيع تاع برونت اللي راهم اون اكسبانسيون في كاع التيريتوار ناسيونال. اكطوالمون انا لاحقين 60 برونت ستور، دونك برونت ستور هي نقطه البيع تاع برونت في لي شان ناسيونال، دونك سون ريبارتي ان بو بارتو في كاع لو تيريتوار ناسيونال.